Вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр хуларан теприне троллейбуспа. Ҫӗнӗ маршрут часах ҫынсене турттарма пуҫлӗ. Паян пӗрремӗш ҫула тухакансен шутӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Уявсем вӑхӑтӗнче синкерлӗ пулӑмсем пулман. Апла пулин те пирус туртнипе тухнӑ пушарсем, хӑвӑртлӑха ӳстернипе пулнӑ аварисем шар кӑтартнӑ. Раштав чупӑвӗсем 200 ытла спортсмена пухрӗҫ. Йӗлтӗр спортне кӑмӑллакансем ку чупӑва кашни ҫулах пуҫтарӑнаҫҫӗ. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара ҫӑмӑллӑнах троллейбуспа ҫитме пулать. Электричество вӑйӗпе те, аккумуляторпа та ӗҫлеме пултаракан ҫӗнӗ йышши транспорт тест мелӗпе ҫула тухрӗ. Вӑхӑта та, енчӗке те перекетлеме май паракан троллейбуса халӑхпа пӗрле республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хакларӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара малашне автобуспа, маршруткӑпа кӑна мар, ҫакнашкал ҫӗнӗ йышши троллейбуспа ҫитме май пур. Троллейбус маршручӗ тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремрен пуҫланать, 33 ҫухрӑм ҫурӑ тӑсӑлать. Ҫул ҫинче пӗтӗмпе 23 чарӑну вырӑнӗ пулӗ. Кӑҫалхи ҫул эпир пӗр миллиард тенкӗ укҫа-тенкӗ ытларах уйӑрса ҫӗнӗ троллейбуссем илме тӑвасшӑн. Шупашкар хулинче те, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче те, мӗншӗн тесессӗн троллейбуссем кивӗ. Вӗсем паянхи пурнӑҫпа ҫыпӑҫса тӑмаҫҫӗ тесе каласшӑн. Пассажирсем хӑйсен кӑткӑс ыйтусене яланах ҫӗкленӗ, ҫӗклеҫҫӗ те. Ҫавна май эпир ҫак конкурентлӑ средара туса парасшӑн пассажирсем валли лайӑхрах майсем. Мӗншӗн тесен троллейбус ӗҫлет паянхи куна электричество энергинчен. Ҫавна май каласшӑн вӑл топливо ҫунтармасть, бензин ҫунтармасть, сывлӑша сие килмест, экологи енчен илес пулсассӑн питӗ экологичный вид транспорта тетпӗр. Ӑшӑ хатӗрӗсем, кондиционер, хыпарсем пӗлтерекен ятарлӑ табло. Транспорт салонӗнчи тата урамри лару-тӑрӑва асӑрхама ҫичӗ сӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Пуҫласа троллейбуспа ҫула тухакансем ҫӗнӗлӗхе хаклама ӗлкӗрчӗҫ. Чун савӑнать, троллейбусӗ питӗ лайӑх. Халь килтӗмӗр мӗн чухлӗ прям ҫулӗ лайӑх, троллейбусӗ пӗрре те сиктермест. Ну, пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисемшӗн, Юраково ҫыннисемшӗн питӗ малтан, мӗнле каламалла, йывӑрччӗ ҫӳреме Шупашкара. Кам мӗнле май килет, ҫавӑн пек ларса килнӗ. Маршрутка ҫинче унта сиссе те юлаймастӑн. Ни ура ҫине тӑма май ҫук, ни унталла-кунталла силлет, питӗ хӑвӑрт каять те остановкӑсене хӑш-пӗр чухне сиктерсе те хӑваран. А кунта питӗ объявлять тӑвать, калать остановкине вырӑсла, чӑвашла. Чарӑну пир-авӑр комбиначӗ. Водитель ятарлӑ пускӑчпа пуссанах троллейбусӑн мӑйракисем пралукран вӗҫерӗнсе пуҫтарӑнаҫҫӗ. Малалла вӑл аккумулятор вӑйӗпе ӗҫлет. Ҫапла 30 ытла ҫухрӑм парӑнтарма пултарать. Шупашкартан 100-мӗш маршрутпа ҫӳрекен транспорт ирхине ҫула ултӑ сехет те ҫичӗ минутра тухать. Юлашки 19 сехетре тапранать. Чи нумаййи те троллейбуссене 20 минут кӗтмелле пулать. Темиҫе транспорта куҫса лармасӑр пӗр хуларан теприне ҫитме май паракан троллейбус ҫул ҫӳреве кӑрлач уйӑхӗн 13-мӗшӗнче тухӗ. Электронлӑ енчӗкпе усӑ куракансемшӗн билет хакӗ 25 тенкӗ, укҫан тӳлекенсемшӗн 26 тенкӗ пулӗ. Шупашкарта билет хакӗ 20 тата 22 тенкӗпе танлашӗ. Тунтикунран ҫула тӑватӑ троллейбус тухӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов, Павел Ритков. Поздравляю всех! Канмалли кунсем ҫӑлавӑҫсемшӗн, медицина тата полици ӗҫченӗсемшӗн уйрӑмах хӗрӳ вӑхӑт. Пушар тухас хӑрушлӑх та, больницӑна ҫакланассин йышӗ те ытларах. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулӑшу кӳрекенсемпе лару-тӑрӑва сӳтсе яврӗ. Телее, уявсен вӑхӑтӗнче синкерлӗ пулӑмсем пулман. Канмалли кунсем Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле илсен аванах иртнӗ. Анчах ҫынсем хӑйсен пурнӑҫне хакламанни пӑшӑрхантарать. Ҫул таса, машинӑсем нумай мар, ҫул ҫине тухакансем хӑрушлӑх ҫук тесе шутлаҫҫӗ пулас. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫҫӗ. Аварисенче Ҫӗнӗ ҫулхи 5 кун хушшинче ҫеҫ 2 ҫын вилнӗ, 29-шӗ аманнӑ. Синкерлӗ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен республикӑра пушарсенче 5 ҫын вилнӗ. Пурте ӳсӗрле чӗлӗм мӑкӑрлантарса хӗрлӗ автана алхастарнӑ. Пиротехникӑпа усӑ курмалли йӗркене пӑсса ултӑ ҫын больницӑна лекнӗ. Вӗсен. Вӗсенчен пӗри – ача. Вӗсен пурин те аллисем суранланнӑ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен сахалтарах пулин те лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Хӗл ҫитсен пӑр ҫине яланах пулӑҫсем тухаҫҫӗ. Пӑр шӑнса ҫитменни те, ҫӳхе пулни те хӑратмасть вӗсене. Куславкка районӗнчи 68 ҫулхи пулӑҫ Мари Республики енне каҫнӑ. Вак куҫне шӑтарнӑ чухне шыва кӗрсе ӳкет. Ҫӑлавҫӑсем килсен те ӑна тупайман. Шыв юххи малалла илсе кайнӑ. Хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче шкул ҫумӗнчи лагерьсем, спорт секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Уяв кунсене пӑхмасӑр хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑшӑн медицина ӗҫченӗсене, ҫӑлавҫӑсене тав турӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кашни тытӑм тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине тепӗр хут палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Борис Андреев. Чирлекенсем патне вӑхӑтлӑ ҫитсе пулӑшу кӳрессипе Чӑваш Ен Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑнта тӑрать. Ҫакна техника ҫителӗклӗ тата юсавлӑ пулни те витӗм кӳрет. Ҫӗнӗ транспорта республикӑра кӑҫал тата та туянма палӑртаҫҫӗ. Ҫакна валли хыснара 40 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Паян республикӑра 100 бригада халӑха кунӗн-ҫӗрӗн васкавлӑ пулӑшу парать. Ҫынсене сиплеме 190 транспорт ҫӳрет. Юлашки 3 ҫулта васкавлӑ пулӑшу паракан автотранспорта Чӑваш Енре палӑрмаллах ҫӗнетрӗҫ. Ҫакӑ инкек пулнӑ вырӑна частарах ҫитме май парать. 4 ҫул каялла шур халатлисем чирлекен патне вӑтамран 13 минутран ҫитнӗ пулсан, хальхи кӑтарту 11 минутпа танлашать. Пулӑшу кӳрекенсем вуншар ҫул кивелнӗ машинӑпа ҫӳрени хыҫра юлнине палӑртаҫҫӗ. 2006 ҫултанпала эпир дефицит сӑмаха манса карӑмӑр. 2006 ҫултанпа эпир лайӑх автотранспорт, медикаментсем, тӑхӑнмалли япаласене веҫех илетпӗр. Ҫӗнӗ йышши реанимобильсем аслисемшӗн ҫеҫ мар, пепкесемшӗн те меллӗ. Пӗтӗм ҫӗнӗ оборудовани вӑл ку машина та ӗҫлеет. Вертолетпа та, самолетпа та пӗтӗм ҫав модуль пек куҫарса питӗ йывӑр ҫынсене, пӗчӗк пепкесене те даже тутарма май пулать пирӗн. Васкавлӑ пулӑшу машинисен паркне ҫӗнетессипе республика ертӳлӗхӗ кӑҫал та ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртать. Хальхинче 53 васкавлӑ пулӑшу машини туянма 40 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Валерий Ризюков. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫавра ҫула хатӗрленме тахҫанах пуҫланӑ. Правительство ҫутӗнче мероприятисен йӗркине сӳтсе яврӗҫ. Уяв ирттермелли тӗп вырӑнсем Шупашкар хули тата Хӗрлӗ Чутай районӗ пулӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӑван ен аталанӑвне витӗм кӳнӗ аслӑ ӑрури ҫынсене ытларах тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсем пирки ҫамрӑксене тепӗр хут аса илтерни вырӑнлӑ пулнине асӑнчӗ. Тӗп ыйтусенчен пӗри уяв кунӗччен Хӗрлӗ тӳремри юсав ӗҫӗсене вӗҫлесси. Кану вырӑнӗсене хӑтлӑх, илем кӳртесси те тӗп вырӑнта. Ҫавӑн пекех социаллӑ объектсене ҫӗклессине, вӗсене хута ярассине те сӳтсе яврӗҫ ларура. Ҫавра ҫула халалланӑ тӗп ӗҫ-пуҫ ҫӗртме уйӑхӗнче иртӗ. Унччен вара ӗҫсем нумай. Уяв юрӑ-ташӑпа ҫеҫ мар, калӑпӑшлӑ ӗҫсемпе те асра юлмалла. Иртнӗ призыв вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикинче 1056 каччӑ ҫар ретне тӑнӑ. Ку малтан палӑртнинчен ытларах та. Кун пирки тӗп ҫар комиссарӗ Александр Макрушин республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑ май каларӗ. Ку кӑтартупа эпир юлашки вӑхӑтра ҫине-ҫинех лайӑххисен шутне лекетпӗр. Тӗп ҫар комиссарӗ Александр Макрушин кӗрхи призыв кӑтартӑвӗсемпе те вымпела хамӑр республикӑра хӑварасса шаннине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев ку ачасемпе патриотизм енӗпе ӗҫленин витӗмӗ терӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ, Зарница, Орленок вӑййисем, Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем ирттерекен тӗлпулусем, мероприятисем йышлӑ пирӗн. Тепӗр ҫивӗч ыйту – Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тӑвасси. Халӗ ҫар комиссариачӗ Тӑван ҫӗршыв вӑхӑтӗнчи икӗ ҫар техникине ҫӗнетет. Республикӑра пурӑнакансем вӗсене ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче парадра курӗҫ. Тӗп комиссар ӑна юрӑ уйӗнче ирттерме сӗнчӗ. Хӗрлӗ тӳрем юсавра пулнӑ май кӑҫал парад валли ҫӗнӗ вырӑн шырама тивет. Ҫӗнтерӳ паркне техника кӗреймест. Республика лапамӗ ҫийӗн самолетсем вӗҫеймӗҫ. Парашютистсем валли анма вырӑн ҫук. Михаил Игнатьев парада хутшӑнакансемшӗн тата куракансемшӗн меллӗ вырӑн суйламаллине палӑртрӗ. Ҫӗнтерӗве 75 ҫул ҫитнине халалланӑ парад кашнин асӗнче юлтӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Алексей Зотиков, Валерий Рюзюков. Хӗллехи ҫанталӑк кашнинех конькипе ярӑнма е йӗлтӗр сырса уҫӑ сывлӑша тухма илӗртет. Канмалли уяв кунӗсенче те республикӑра чылай спорт ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Вӗсенчен пӗри йӑлана кӗнӗ Раштав чупӑвӗ. Йӗлме йӗлтӗр вӗсен чи шанчӑклӑ та юратнӑ тусӗ. Кӑна Раштав чупӑвӗсем ӑмӑртӑва кашни ҫулах хутшӑнакан йӗлтӗр ӑстисем те, пуҫласа килекенсем те, спорта кӑмӑллакансем те ҫирӗплетсе калама пултараҫҫӗ. Палӑртнӑ ӑмӑрту кӑҫал 20-мӗш хут иртрӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ те, хутшӑнакансен йышӗ те ҫулсеренех ӳссе пырать. Хальхинче кунта 200-е яхӑн спортсмен вӑй виҫнӗ. Вӗсем Чӑваш Республикинчи районсенчен кӑна мар, Мускавран, Мускав тата Киров облаҫӗсенчен, Мари тата Саха-Якути республикисенчен те килнӗ. Йӗлтӗрҫӗсене спортӑн хаваслӑ уявӗ ячӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Вӑл Чӑваш Енре йӗлтӗр спортне аталантарас тӗлӗшӗпе ӗҫленине, ҫак енпе республикӑра 25 ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулӗ ӗҫленине палӑртрӗ. Ӑмӑрту тӑватӑ ӳсӗм ушкӑнӗсем хушшинче иртрӗ. Хӗрсемпе хӗрарӑмсем 2 ҫухрӑм ҫурӑран пуҫласа 5 ҫухрӑм тӑрӑшшӗ дистанцисене парӑнтарчӗҫ пулсан, арҫын ачасемпе арсен ҫирӗплӗхӗпе ҫаврӑнӑҫулӑхне 5 тата 15 ҫухрӑмлӑ дистанцисенче кӑтартса памалла пулчӗ. Хӗрӳллӗ чупу кашнийӗн чун-чӗрине хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Ӑмӑртура палӑрнисене сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Анчах йӗлтӗрҫӗсемшӗн парне мар, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пыни паха, пӗлтерчӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Валерий Зюков. Чӑвашсен Сурхури уявӗ халӗ Раштавпа пӗрлӗхет. Кивӗ Ҫӗнӗ ҫулччен таса эрне, ун хыҫҫӑн вара ҫветке пуҫланать. Ҫак кунсенче ҫамрӑксем килтен киле ҫӳресе уявпа саламланӑ. Ырӑ сӑмахсемшӗн кучченеҫлӗ пулнӑ. Унтан вара улаха пуҫтарӑнса юмӑҫ янӑ. Ҫакнашкал тӑпӑр-тӑпӑр тутарса шавласа кӗнине ӗлӗк ҫветке вӑхӑтӗнче нумай килте илтнӗ. Чӗнмен хӑнасемех никамран ыйтмасӑр килсене кӗрсе такмаклаҫҫӗ. Сурӑхсем путек тӑваҫҫӗ, хӗрсем ача тӑваҫҫӗ. Пире кукӑль ҫитермесен сурӑхсем хӗсӗр юлаҫҫӗ. Ҫакнашкал сӑмахсем каланӑ хыҫҫӑн кил хуҫисем ҫамрӑксене кукӑль е мӑйӑр параҫҫӗ. Килтен киле юрласа кучченеҫсем пухсан ҫамрӑксем юмӑҫ яраҫҫӗ. Малашлӑха пӗлесси вара урамранах пуҫланать. Уявӗ хальхи пӗлтерӗшпе пулман. Вӗсем Сурхури уявне паллӑ тунӑ. Мӗнлерех иртнӗ-ха ҫак уяв? Халӑх кӗрӗк тепӗр майлӑ тӑхӑнса, тӗрлӗ маскӑсем тӑхӑнса килрен киле ҫӳренӗ, юмӑҫ янӑ. Ҫакна майлӑ, ҫакӑн пек интереслӗ майпа савӑннӑ вӗсем. Тӗслӗхрен, кантӑк айне пынӑ та ман упӑшка мӗн ятлӑ тесе кӑшкӑрнӑ. Е карта решетке тытнӑ та мӑшӑрлӑ пулсассӑн кӑҫал качча тухасса, мӑшӑрсӑр пулсассӑн мӑшӑрсӑр юласса пӗлтернӗ. Витене тухсан та ҫак ҫул мӗнле пулассине пӗлме пулать. Калӑпӑр, сурӑх урине тытса пӑхса. Хури лексен мӑшӑр тӗксӗм ҫӳҫлӗ пуласса пӗлтернӗ. Шурри вара ҫутӑ каччӑна. Килти чӑх та кама мӗн кӗтнине систерет. Ҫамрӑксем ӑна ятарласа пӳрте илсе кӗреҫҫӗ. Ун умне укҫа, шыв, кӗл е кӑмрӑк, тырӑ, хачӑ хурса параҫҫӗ. Ун патне чӑхӑ пырать, ҫавӑн пек упӑшка пулать тесе ӗненнӗ хӗрсем. Ак тӗслӗхрен, хачӑ патне пырать пулсассӑн упӑшка ҫӗвӗҫ пулать. Укҫа-тенкӗ патне пырас пулсассӑн пуян упӑшка пулать. Кӑмрӑк патне пулсан, пырсан, шел пулин те, чухӑн пулать апла. Тырӑ патне пырсан ҫителӗклӗ ҫемье, ҫителӗклӗ пурнӑҫ пулать малалла. Шыв патне пырсассӑн вара ӗҫкӗҫ пулать тенине пӗлтернӗ. Юмӑҫ яма мунчана та каяҫҫӗ. Пур ӗҫ-пуҫ та ҫурта ҫутипе пулса иртет. Юмӑҫлама пуҫлар пуль хӗрсем халӗ кашниех е ҫӗрӗ, е хӑлха ҫакки ҫакӑнта пӑрахӑр тархасшӑн. Юрӑ юрланӑ хыҫҫӑн хӗр-упраҫ пӗрерӗн эреш туртса кӑларать. Камӑн япали пулнине пӗлсен ҫак ҫын е мӑшӑрланать, е ҫула тухать, е пӗчченех ҫулталӑк ирттернине калаҫҫӗ. Ӑвӑс ирӗлтерсе те мӗн кӗтнине пӗлме пулать. Малалла эпир хӗрсем ҫурта катӑкӗпе юмӑҫ яратпӑр. Ҫурта татӑкне кашӑк ҫине хуратпӑр та ҫурта ҫийӗн ирӗлтеретпӗр. Кайран ҫакна эпир сивӗ шыва яратпӑр. Ҫакӑнта вара пурте кашниех хӑй мӗн ҫинчен шухӑшланӑ, ҫак ҫынна мӗн кӗтет, ҫав япалана курма пултарать шыв ҫинче. Шывра темӗнле кӳлепе те курма пулать. Ҫак йӑла-йӗрке чӑвашра паян та упранса юлнӑ. Нумай тӑрӑхра кӑшарниччен юмӑҫ яраҫҫӗ, ҫетке чупаҫҫӗ. Юм юмлама хутшӑннисен вара пурин те кӑшарни каҫ вакка чӑмса хӑйсене усал-тӗселрен тасатмалла пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.